Ebet, qarbabam taraftan körbeküllerden çoq bilem. Körbeküller bek seve eken lağap bermege. Men qarbabama Qarğısaq Veşa qoyğanlar, no, olar Arifler, olarnıñ soyadları, kiteler. Qarbabam tamırları Rasinler, oçün toje, nu, belli, belli adamlar, qartanam tarafı. Babam, babam, babasınıñ adı İbram qart olğan. Anamı, anasınıñ adı Gülümdan olğan. Prababuşkalarnıñ işitmece analarımızdan bilemiz, olar köçip keldiler, episi anda keçingenler. Men qart büyükanam adı Medine de, Balişlerden de. Baba, ana, baba, qartbabam tarafından Zompataq Emine de, babam tarafından Yuvaş Meryem de. Ve Kakaç Cumazede. Menim qartanam adı Muydinova, Bazirova Ediye edi. A qartbabam Muydinov Hursiyit edi. Ebet, menim bikanam adı Münire bikana, qartbabam adı Amet qartbaba. Soñ bikanamnıñ anasınıñ adı edi Ediye ve Zera qartbabamnıñ adı. Ana tarafından Velâde bikana ve Osman qartbaba. Olarnıñ ana-babaları Meryem bikana ve Zeynep bikana, Mustafa qartbaba ve Abdureşit qartbaba. Babam taraftan Yolcu Qurtseyit. Babam, vobşem, Yolcu Asan, biz, vobşem, Yolcu nelerden. Amma anam taraftan, mına, Körbek köylü, Müeddin İbram pradeduşkamız oluy. Daje ne de, a prapradeduşka. Uje Müeddin İbramnıñ oğlu İbram İbraimov, İbraim oğlu Emin bizim qarbabamız. Endi qartanam Ebasanlardan, Suvade Ebasanova, olarnıñ Ebasan sülâlesinden. A, ne, anamlar işte, anam yarısı Müeddinlerden, yarısı Ebasanlardan oluy, Körbek köylülerden. Seydali Gurt, ot Gurt Meryem, ot menim babam, ot babası Abhayır edi, Abhayır. Bitamı adı edi Gülşerfe. Odan soñ olar endi çoqsun bilmeyik. Özü vaqtında pek ne yaptıq zarar, avu işitkenlerimizni alıp yazıp almadıq. Endi tüşlemey isteyim amma, tüşlep olmaysıñ endi. Onıñ içün mına şimdiki nesillerimize aytmaq isteyim, abu qartlarımız olğanda, olardan işitkeniñizni yazıp alıñ, balalar. O, olar bugün bar, yarın yoqlar.